Laengz zingh Ziouv. Ziouv ziux goux yaac caux yie mbuo yietc zungv dongh yiem ih ndorm, yietc zungv mienh muoz-doic duqv nzuonx taux Ziouv singx dingh daaih ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, beu jienv yie mbuo taux naaiv guanh duqv Ziouv baengh orn. Maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix yiem biauv, maaih deix maaih baengc, maaih deix yaac maaih gong zoux, maaih ziex nyungc, mv baac meih Ziouv, mv gunv ninh mbuo yiem haaix ndau, meih Ziouv ziux goux ninh mbuo yaac beu jienv duqv Ziouv baengh orn bun ninh mbuo dieh norm week aengx haih nzuonx taux Ziouv singx dingh oc. Zaangc Diex, norm ciouc meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, yaac dangh yie mbuo aengx muangx Ging-Sou, yaac aengx muangx dorh nzung nyei, tov Ziouv ceix cong-mengh bun ninh mbuo haih baaux duqv nzung, kuv muangx, yaac caux fin-saeng yaac aengx gorngv duqv Ging-Sou yaac orn yie mbuo hnyouv. Hnangv nyei hnoi norm week mienh muoz-doic gengh sekv-sekv nyei, yie mbuo oix norm-norm leiz-baaix nyei ziangh hoc yie mbuo oix muangx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, ih zanc norm ciouc yie mbuo oix jiez gorn, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dor ziec koi leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hello, baengh orn ndorm oc. Haaix dauh longx nyei fai? Longx nyei. Ih hnoi se longx nyei hnoi oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo ga'nyiec ganh klau yaac hnoi mv yuoqv, mv yuoqv, right, maaih deix nziaaux. Yie mbuo yaac a'hneiv duqv bieqc taux Ziouv nyei nza'hmien daaih ceng ninh oc. Ih zanc yietc zungv souv jiez sin daaih oc, baaux nzung ceng ninh. 316, Mbuox Yiem Ziouv Giduc Dongh Diuh Hnyouv. Naaiv baaux i nzunc. Mbuox yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuox yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuox yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv buov mbuo lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv buov mbuo lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. 78, Yie Ceng Yie Nyei Njoux Ziouv. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh Norm nzung se gorngv caux yie mbuo zuqc sienx kaux ninh oc, maiv dungx piatv, ok? Yie mbuo nyei maengc naaic ndongc haaix ndaauv ndongc haaix nor yie mbuo mv hiuv oc. Cien gorx-youz aac, meih zuqc oix Ziouv ninh, ninh laaix mbuo nyei zuiz dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Fongc horc guanh cuotv oc, nyei guanh wuov fongc horc deix. Laengz zingh Tin-Hungh oc, gengh baengh orn ih ndorm, ih ndorm yietc zungv buatc daaih dauh aav lamh deix buangv aqv. Zingh Tin-Hungh. Norm ziangh hoc taux mbuo fongc horc nyei ziangh hoc, yie hnamv daaih mbuo yietc zungv mbenc jienv oc, mbuo ndongv gorngv, Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo baaux nzung yaac gorngv taux Ziouv Yesu ganh heuc yie mbuo daaih gan meih, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic. Yie mbuo yangh dorngx jauv, Ziouv Yesu daaih lorz yie mbuo, za'gengh longx haic. Ziouv, laengz zingh haic. Ih ndorm yie mbuo aengx bieqc taux singx dinc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Taux ndaamv-dingh yie mbuo zorqv yie mbuo nyei hnyouv, zorqv yie mbuo zinh nyaanh fongc horc bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong, zuqc Ziouv ceix daaih bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih longc, maaih nyanc, maaih hopv. Yietc zungv yiem Ziouv daaih, yie mbuo laengz zingh haic. Ih hnoi yie mbuo aengx dorh deix nzuonx daaih fongc horc an jiu-baang zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang laanh laanh oc. Dongh yie mbuo maaih bun wuov deix, tov Ziouv ceix jaax tipv bun yie mbuo gauh camv. Dongh mv gaengh maaih, mv gaengh mbenc duqv wuov deix, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo zinh nzunc aengx maaih daaih fongc horc bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh yie mbuo lungh zaangc Diex hnangv nor fongc horc. Dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ok, ih zanc souv nzunc, ok, wuov deix haih souv, souv jienv nor, daaih lorz Ziouv Yesu. Daaih lorz Ziouv Yesu, maiv dorngh nzueic haic nyei guoqv. Ih zanc zipv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih cun Ziouv nyei kuv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm oc. Gengh a'hneiv nyei, mbuo ceng Ziouv za'gengh haiz maaih njien-youh nyei fai? Aamen oc. Hnangv jangx ninh mbuo baaux nzung gorngv, yiem tin-dorngh za'gengh nzueic nyei dorngx. O, kuh yiem haic oc, guaaix wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo sienx Yesu mienh gengh maaih lamh hnamv nor maah, weic naaiv. I'm so happy. Looking forward to it. Za'gengh a'hneiv haic dorh ziouc mbuo nyei Ziouv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc, ih ndorm laanh laanh duqv daaih bieqc taux Ziouv nyei biauv ceng Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo laanh laanh mienh. Ih ndorm Tin-Hungh za'gengh longx haic dorh ziouc mbuo nyei Ziouv. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, nyienz keyboard, nyienz guitar nyei, mbuo mbaix norm buoz ceng Tin-Hungh gaax. Thank you, thank you. Dorh ziouc mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yie gorngv taux zoux bieiv nyei mienh. Zoux bieiv nyei mienh. Leadership team. Mbuo mangc taux hnoi gorngv zoux bieiv nyei mienh fai leadership team. Yiem Exodus chapter 18:13 taux 27 oc, Cuotv I^yipv Sou 18 zaang 13 mingh lorz 27 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih caux jienv mangc gaax oc. Ndaangc mbuo doqc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, dorh ziqc Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv se dongh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ih ndorm yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic zungv gapv zunv yiem Ziouv nyei nza'hmien ceng Ziouv liuz, yie doqc deix Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac, dongh muangx nyei mienh yietc zungv yaac haih bieqc hnyouv. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc taux Mose nyei ong-daa gorngv nyei waac oc. Ih hnoi maaih hnyouv eix leiz. 13 yiemc. Da'nyeic hnoi Mose zueiz jienv wuov tengx ninh nyei baeqc fingx dunx sic. Baeqc fingx souv weih gormx Mose lungh ndorm taux lungh hmuangx. Mose nyei ong-daa buatc Mose oix zuqc tengx ninh nyei baeqc fingx zoux naaiv deix yietc zungv sic, ninh ziouc gorngv, Naaiv meih hnangv haaix nor zoux tengx meih nyei baeqc fingx? Naaiv deix mienh lungh ndorm souv meih, souv weih jienv meih taux hmuangx, zoux haaix nyungc meih ganh hnangv zueiz jienv tengx ninh mbuo mbenc sic? Mose dau ninh nyei ong-daa, Yie hnangv naaiv nor zoux weic zuqc baeqc fingx daaih lorz yie tov naaic Tin-Hungh. Haaix dauh maaih sic ninh mbuo daaih lorz yie, yie tengx ninh mbuo paaiv yaac bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux leiz. Mose nyei ong-daa gorngv, Meih hnangv naaiv nor zoux se maiv yaauc. Meih caux daaih lorz meih naaiv deix mienh gunv zoux gunv kouv jienv njiec. Gong ndongc naaic hniev se jiex ndaangc meih nyei qaqv. Meih ganh hnangv zoux maiv hingh lorqc. Muangx yie maah! Yie oix tengx meih daav za'eix. Tov Tin-Hungh caux meih yiem. Meih oix zuqc div baeqc fingx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zorqv ninh mbuo nyei sic mbuox ninh. Oix zuqc njaaux baeqc fingx hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc caux leiz, yaac oix zuqc porv mengh bun ninh mbuo hiuv duqv yiem naaiv seix zaangc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux. Mv baac meih oix zuqc yiem baeqc fingx mbu'ndongx ginv maaih banh zeic nyei mienh, se ginv taaih Tin-Hungh nyei mienh, hnyouv zingx nyei, maiv nyanc nyaanh hmuangx nyei mienh. Oix zuqc paaiv ninh mbuo zoux bieiv zeiv. Maaih deix gunv 1000 dauh, maaih deix gunv 100 dauh, maaih deix gunv 10 dauh, maaih deix gunv 50 dauh, maaih deix gunv 10 dauh. Oix zuqc bun ninh mbuo zanc-zanc tengx baeqc fingx mbenc sic. Maaih domh sic bun ninh mbuo daaih lorz meih, fai fiuv sic ninh mbuo ganh mbenc. Hnangv naaic meih nyei gong ziouc heng deix, weic zuqc ninh mbuo tengx jienv ndaam. Se gorngv meih hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh yaac hnangv naaiv nor paaiv meih zoux, meih ziouc maiv nangc kouv aqv. Naaiv deix baeqc fingx nzuonx, ninh mbuo yaac baengh orn nyei nzuonx ninh mbuo nyei yiem nyei dorngx. Mose muangx ninh nyei ong-daa gorngv nyei waac, yaac ziux ninh gorngv nyei nyungc-nyungc ei jienv zoux. Mose ziouc yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mbu'ndongx ginv cuotv maaih banh zeic nyei mienh, yaac orn ninh mbuo zoux bieiv zeiv. Maaih deix gunv 1000 dauh, maaih deix gunv 100 dauh, maaih deix gunv 50 dauh, maaih deix gunv 10 dauh. Naaiv deix mienh zanc-zanc tengx mbenc sic, aqc duqv dunx nyei sic ninh mbuo dorh mingh bun Mose mbenc, fai fiuv sic ninh mbuo ganh mbenc. Mose ziouc fungx ninh nyei ong-daa cuotv jauv nzuonx. Ninh nyei ong-daa ziouc nzuonx ninh ganh nyei deic-bung. Aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Mbuo duqv doqc liuz, mbuo mangc taux dongh Mose dorh jienv I^yipv Mienh cuotv daaih yiem naaic deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, baeqc fingx camv daaih maaih haaix nyungc sic ninh mbuo daaih lorz Mose. Mose oix zuqc tengx ninh mbuo dunx sic, tengx paaiv sic, yaac tengx ninh mbuo lorz Tin-Hungh. Zoux gau, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, lauh ndaauv aqv. Mose ong-daa daaih buangh Mose, daaih taux buatc Mose zoux nyei gong tengx zuangx mienh, tengx baeqc fingx. Mose ong-daa gorngv, Meih zoux nyei za'gengh maiv yaauc naaiv oc. Ninh nyei waac gorngv, za'gengh maiv zuqc nyei aqv. Yie Goiv daaih gorngv maiv yaauc naaic. Ninh mbuo gorngv maiv yaauc, mv baac yie gorngv goiv daaih gengh maiv zuqc. Hnangv nor se benx Mose nyei ong-daa daav za'eix, tengx za'eix ninh nyei weiv, Mose oc. Mbuo mangc gaax hnangv nor maah. Mbuo mangc taux maaih i biaa ginc oc, yie gorngv taux jienv nyei jauv. Maiv zeiz meih ganh hnangv. Maiv zeiz meih ganh hnangv. It is not about you oc. Mbuo mangc gaax, Mose div zuangx mienh yiem I^saa^laa^en baeqc fingx dunx sic, lungh ndorm taux lungh hmuangx. Yetto mangc buatc Mose zoux nyei sic, Meih zoux haaix nyungc hnangv naaic? Mose dau, Baeqc fingx oix yie tengx ninh mbuo. Se mbuo mangc taux English, It's not about you. Moses became the center of attention in the Israelite camp, hearing all the cases, the problems of the people from the morning to evening. Jethro observed this taking place and asked Moses, What are you doing? Moses responds, The people expect me to have all of the answers. Mbuo buatc taux Mose zoux nyei gong za'gengh aqc haic. Hnangv nor ninh ong-daa daaih cingx daaih njaaux ninh, ninh ong-daa bun za'eix ninh, Meih ganh zoux hnangv, se meih zoux maiv duqv. Meih tengx yietc zuangx mienh, meih yietc laanh mienh hnangv, aqc haic. Orqc, meih ganh zoux maiv duqv. Weic naaiv Mose longc ninh ong-daa nyei za'eix oc. Da'nyeic, Mose ong-daa gorngv mbuox Mose, Meih oix zuqc njaaux ninh mbuo bieqc hnyouv taux leiz oc. Maiv zeiz meih ganh hnangv oc. Njaaux mienh oc. Yetto mbuox Mose, Mbuo zuangx baeqc fingx oix zuqc njaaux baeqc fingx hiuv duqv leiz-latc caux leiz. Instruct the people oc. Jethro tells Moses to communicate to the people, to teach them the statutes and instructions, and make known to them the way they are to go and the things they are to do. Mbuo mangc naaiv se jienv nyei, Mose ong-daa heuc Mose, Meih oix zuqc njaaux Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh leiz-latc oix zuqc njaaux ninh mbuo bieqc hnyouv caux leiz. Hnangv nor bieqc hnyouv leiz yaac hnangv nor longc naaiv deix leiz oc. Naaiv se jienv nyei mbuo gorngv taux zinh ndaangc yie taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic, dangh siqv maiv nangc maaih. Douh siqv, mbuo gorngv douh siqv naaic maiv nangc maaih. Zoqc gau. Meih jiex daaih mingh yaac duqv, daaih yaac duqv. Mv aqc, mv baac ih jaax nyei lungh ndiev mbuo mangc gaax, douh siqv haaix ndau maaih, weic zuqc ninh mbuo an leiz cuotv daaih, leiz-latc cuotv daaih. We talked about back then, I've been in America, there's no traffic lights. So little everywhere I went, not much traffic light. They installed traffic lights not too long ago. Mbuo mangc taux norm ziangh hoc se gorngv leiz naaic se hnangv nor. Leiz naaic yietv cuotv douh siqv daaih nor, meih taux nyei ziangh hoc meih oix zuqc dingh aqv. Leiz nyei leiz naaic hnangv nor. When you see the traffic light, when you come approach, the red light come on, you need to stop. That is the law. Mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor longc norm law oc. Mbuo gorngv taux instruction, teach you instruction. Mbuo mangc gaax norm leiz hnangv nor longc. Se gorngv norm leiz cuotv daaih naaic, mbuo taux mbuo zuqc dingh. Ninh leiz gorngv heuc mbuo zuqc dingh, mbuo laanh laanh mienh taux naaic buatc dangh siqv mbuo zuqc dingh. Se hnangv nor, maaih leiz-latc aeqv, caux maaih leiz. Leiz naaic njaaux mbuo hnangv nor gan. Hnangv Tin-Hungh nyei leiz naaiv, Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo, Tin-Hungh nyei leiz hnangv nor gorngv. Naaic mienh mv bieqc hnyouv naaic, mbuo zuqc porv mengh taux mv deix leiz, njaaux ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Yie porv mengh taux ninh eix leiz oc, example oc, nyungc zeiv nor maah. Gorngv taux Tin-Hungh gorngv Dingh Gong Hnoi mbuo zuqc mv dungx zoux gong, mbuo oix zuqc fu-sux ninh. Gorngv taux the Lord's Sabbath, Sunday, the Lord rest day, we need to worship God that day. Mv baac maaih deix mienh gorngv, leiz-baaix hnoi naaic mv maaih mienh, yie zuqc mingh ndoqv. Mienh ziouc gorngv, sienx Yesu mienh mingh zoux leiz-baaix nzengc mi'aqv, yie mingh ndoqv nor. Sinx leiz zaangc gorngv heuc mbuo mv dungx mingh, mv baac mbuo mv muangx leiz, mv muangx Tin-Hungh leiz-latc nor, mbuo mingh ndoqv mingh mbatc mbiauz. Dongh leiz, njaaux leiz mienh mbuox gorngv leiz-baaix hnoi mbuo zuqc daaih leiz-baaix oc. Jangx jienv zuqc mingh fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc ei jienv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se benx instruction, benx leiz njaaux taux mbuo. Naaiv se gorngv taux nyungc zeiv, Mose zuqc njaaux taux I^saa^laa^en Mienh hnangv nor mbuoqc Tin-Hungh, hnangv nor muangx Tin-Hungh. Tin-Hungh leiz cuotv daaih, baeqc fingx mv hiuv duqv leiz, Mose zuqc njaaux ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh leiz hnangv nor gan, hnangv nor zoux, cingx daaih zuqc. Naaiv se benx hnangv nor oc. Da'faam ginc, ceix guanh faaux. Mbuo gorngv taux build a team. Se gorngv mbuo jiu-baang mbuo maaih jiu-baang mienh gox, maaih zanc mbuo maaih bungx hnyouv guanh, mbuo gorngv trustee board, faaux daaih oc, caux jienv jiu-baang mienh gox benx guanh. Mbuo mangc taux naaiv se hnangv haaix nor oc. Jethro porv mengh taux Mose, se maiv zeiz meih ganh hnangv. Ninh oix zuqc ceix guanh faaux, oix zuqc ceix guanh henv faaux, daaih haih tengx duqv qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mv baac mbenc mingh wuov ndaangc hingv henv faaux. Build a team oc. Jethro makes it clear to Moses that it is not all about him. He must build a team. Building a strong team that only helps to address current needs, but also set the stage for a strong future. Mbuo mangc taux mbuo maaih guanh maaih bieiv zeiv faaux daaih, mbuo jiu-baang mienh nyei Tin-Hungh nyei waac hnangv nor mbuox taux mbuo, mbuo zuqc ceix naaiv guanh mienh henv faaux, lomh nzoih ei Tin-Hungh nyei waac, longc Tin-Hungh nyei waac, jiu-baang cingx daaih haih henv, jiu-baang cingx daaih haih hiaangx, jiu-baang yaac oix zuqc muangx gan jienv hnangv nor yangh horpc. Nduqc laanh mienh zoux mv duqv. Mose ong-daa gorngv, meih ganh zoux mv duqv. Oix zuqc longc zuangx mienh tengx jienv cingx daaih haih henv, ceix jienv mingh wuov hingv wuov ndaangc wuov nyungc. Naaiv mbuo gorngv taux team work, build a team work. Da'feix, mbuo zuqc bungx hnyouv guanh, bungx hnyouv guanh, trust the team oc. Mbuo zuqc bungx hnyouv guanh. Haaix zanc mbuo ceix duqv guanh, mbuo bungx hnyouv guanh zoux nyei gong, se haih zoux duqv gong doix-dangc, mv baac maiv zeiz gorqv-zeic ganh maaih banh zeic fai maaih qaqv. Trust the team oc. When we build a team, we must trust the team to do the work. It is finding the right balance of being involved, but not so involved that individuals feel disempowered. Mbuo ganh nduqc laanh hnangv, mbuo maiv maaih banh zeic, nduqc laanh hnangv mbuo maiv maaih qaqv, mbuo qiemx zuqc guanh, qiemx zuqc guanh daaih tengx jienv mbuo ceix. Only one person, only one leaders. You don't have power. You cannot do much. We need the team. We need the teamwork to work together to move in future. Muangx kuv za'eix oc. Mbuo gorngv muangx kuv za'eix, listen good advice oc. Mose muangx ninh ong-daa njaaux nyei waac, maaih dorngx haih zorc longx faaux, se jienv nyei zoux bieiv mienh laanh oix zuqc muangx laanh oc. Listen good advice. Moses still listened his father-in-law because there was room for improvement. It is important for leaders to listen to each others. Mbuo nyei guanh, Mbuo laanh oix zuqc muangx laanh, meih yaac oix zuqc muangx yie, yie oix zuqc muangx meih. Mv zeiz gorngv yie gauh guai meih, meih gauh hngongx yie, se mv zeiz hnangv naaic. Mbuo yietc zungv juangc jienv cong-mengh, juangc jienv ceix. Mbuo buatc haaix laanh mienh cuotv za'eix longx, za'eix cuotv daaih horpc, mbuo oix zuqc longc ninh nyei za'eix. Mv zeiz gorngv za'eix, laanh nyei za'eix cuotv daaih mv baac ninh gorngv, Ov, meih za'eix mv benx, yie mv longc. Naaic se mv zeiz. Mbuo mv zeiz hnangv nor. Se gorngv hnangv nor naaic mbuo mv haih muangx mienh nyei za'eix. Kuv za'eix naaic mbuo zuqc longc hnangv Mose zuqc muangx ninh ong-daa nyei waac. Ninh ong-daa gorngv nyei kuv za'eix ninh duqv daaih longc, haih tengx duqv ninh, yaac haih tengx duqv baeqc fingx. Ih hnoi mbuo fih hnangv nyei, mbuo zoux bieiv nyei mienh yiem jiu-baang, mv daan maaih fin-saeng, mv daan maaih jiu-baang mienh gox, mv nzunc mbuo maaih trustee board faaux daaih, mbuo maaih ziex dauh yiem gu'nyuoz tengx jienv zoux gong mienh. Naaiv mbuo qiemx zuqc jiu-baang naaiv, mbuo qiemx zuqc longc kuv za'eix, mbuo cingx daaih haih ceix jienv mingh wuov hingv wuov douc. Mbuo ganh nyei za'eix naaic mbuo mingh mv duqv go. Zeiz hnangv, mbuo longc yietc zungv nyei za'eix tengx jienv mbuo cingx daaih haih ceix duqv jiu-baang henv, jiu-baang faaux oc. Naaiv se longx haic nyei, bun mbuo hoqc, bun mbuo hiuv oc. Yie gorngv taux mv deix board nyei jauv oc, yie mborqv jienv naaiv. Mbuo mangc taux elder board maaih mbu'ziex dauh, trustee board maaih mbu'ziex laanh. Mbuo mangc naaiv se benx jienv nyei mienh. Ih hnoi yiem jienv mbuo jiu-baang, laanh laanh maaih laanh laanh mienh nyei gong zoux, laanh laanh maaih laanh laanh nyei za'eix, laanh laanh maaih laanh laanh nyei cong-mengh cuotv daaih. Yie bun mbuo lomh nzoih duqv hiuv zieqv taux mv deix mienh yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo nyei nza'hmien. I want to acknowledge those to let you know not only elder boards, but we also have trustee board too. So that's why we need each other. We need to let the congregation knows that not only elder boards, but we have trustee board on the team to build the future in our church, in our First Iu-Mien Church of Sacramento. So that is our board, our team. Meih mbuo buatc nyei wuov jiex, mbuo maaih domh mienh mbuox yaac maaih fu'jueiv nyei mbuox. Buatc nyei fai? Heuc domh mienh mbuox yaac maiv dorngc, heuc fu'jueiv mbuox yaac zuqc nyei. Weic taux naaiv oc, nyei mbuox mbuo zinh ndaangc mv hiuv. Yauh En naaiv kuv longc daaih maiv gaengh lauh, ih 20 lengh hnyangx, 30 hnyangx hnangv. Zien nyei mbuox heuc Jouv oc. Loz-hnoi cuotv seix daaih taux ih zanc, zien nyei mbuox heuc Jouv Guangv. Mv nzunc mbuo hiuv duqv zien nyei mbuox, zien nyei mbuox heuc Jouv oc. Yauh En wuov yie dorh daaih div fu'jueiv mbuox hnangv, bun mbuo hiuv duqv. Liuz mbuo maaih ziex norm, wuov jiex wuov maaih ziex norm mbuox. Mbuo buatc nyei, yie mborqv jienv ninh mbuo domh mienh mbuox, yaac mborqv jienv fu'jueiv mbuox. Liuz mbuo heuc hnangv norm yaac zuqc, heuc hnangv norm yaac mv dorngc. Mbuo gorngv heuc Yauh En, yie gorngv Eix. Mbuo gorngv heuc Jouv, yie Aeqv nor. Se norm-norm zuqc oc, weic zuqc hnangv nor mbuo maaih i norm mbuox. Maaih i norm mbuox mv zuqc mienh zuox oc. Mbuo a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic. Hitv deix dangh dongh mbuo deix team naaiv, nqa'haav laai yie daux gaux weic mbuo yietc zungv laanh laanh mienh, laanh laanh mienh maaih ninh mbuo gong zoux nyei oc. Jiex mingh maiv daan ninh mbuo ganh hnangv. Mbuo aengx maaih naaiv, mbuo buatc nyei fai? Mbuo aengx maaih project manager, mbuo gorngv gong-bieiv, zoux gong yiem leiz-baaix dorngh, maaih i laanh, maaih ih waac ih ong, maaih ih jiem gorx-gauv. Maiv daan ninh mbuo, mbuo aengx maaih director of plumbing. Ok. Gorngv duqv yie haac? Nyei njiec duqv nyei oc. O, duqv nyei nor. Ok, ninh se benx mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz mbuo maaih wuom, mbuo nyei wuom naaiv singx haaix nyungc cuotv, haaix nyungc zaeqv nor, ninh yietc dauh aqv, haih haic, haih tengx, haih tengx haic. Mbuo gorngv very professional experience, tengx nyungc mbuo hiuv duqv ninh yietc laanh, mbuo duqv ninh daaih benx yiem mbuo jiu-baang, benx jienv mbuo nyei member loh. Zeiz hnangv. O, aamen oc. Nyei yie zuqc zieqv dangh mbuox i hmuangv nyei njiec souv dangh. Thank you, thank you. Yie naaiv souv dangh oc, mbuo zuqc laengz zingh dangh. Thank you, thank you. Mbuo hnangv nor ni, mbuo gorngv mbuo ganh jiu-baang hnangv, mbuo zoux mv mingh, mbuo qiemx zuqc dongh wuov maaih cong-mengh, maaih za'eix, yaac maaih banh zeic nyei mienh yiem jienv mbuo jiu-baang. Haaix dauh? Oh, ndortv mi'aqv. Ok, yie mangc gaax. Oh, thank you, thank you. Oh, yie mv hiuv duqv maaih domh mienh mbuox daaih ndortv mingh. Gengh maaih, sorry aqv, dieh nzunc daaih aeqv jienv, maaih domh mienh mbuox heuc nyei aqv. Mv maaih. Se mv maaih domh mienh mbuox, yie cingx daaih gorngv dorngc. Domh mienh mbuox heuc nyei. Waanc Orn. Oh, ok, dieh nzunc yie aeqv jienv, sorry oc. Waanc Orn aac, meih zoux cing-goux bieiv. Mbuo zinh nyaanh yie zuqc siou zunv. Cuotv jauv naaiv ninh daaih nyanc nyanc nyei lorqc. Yie mbuox mbuo, laengz zingh, laengz zingh meih cing-goux bieiv oc, mbuo nyei treasurer. Yie bungx ndortv meih, dieh nzunc yie jaa jienv. Meih fu'jueiv mbuox heuc nyei aqv, la'kuqv naaiv. Saan oc, ok, Saan, ok, laengz zingh. Oix zuqc gorngv dorng mi'aqv oc. Ok, nyei jangx naaiv yie mborqv yietc buonc hnangv oc. Maiv hiuv ziex dauh Saan oc. Ok, dieh nzunc yie daaih jaa nyei mbuox heuc Jouv Guangv nor oc. Yie dorng mingh. Ok, laengz zingh nor maah. Laengz zingh, laengz zingh camv. Mv nzunc mbuo muangx setv mueiz waac oc. Ih hnoi zunh nyei waac yiem Cuotv I^yipv beiv taux maengc yiem jiu-baang. Tin-Hungh nyei hmuangv doic, mbuo hoqc hiuv duqv mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Hnangv hmuangv doic, laanh tengx laanh, laanh caux laanh yaac orn laanh nyei hnyouv. Yie mborqv nzaangc dorngc oc. Translate nzunc baav naaiv janx waac naaic faan benx mbuo mienh waac naaiv, mborqv daaih mbuo faan naaiv aqc nyei, za'gengh aqc nyei. Mbuo nzunc baav huaang daaih naaiv yaac faan daaih mv nangc tong daamc oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie doqc nzunc oc. Ih hnoi zunh nyei waac yiem Cuotv I^yipv beiv taux maengc yiem jiu-baang. Tin-Hungh nyei hmuangv doic, mbuo hoqc hiuv duqv mbuo laanh qiemx zuqc laanh. Hnangv yietc biauv mienh fai hnangv hmuangv doic, laanh tengx laanh, laanh yaac orn laanh nyei hnyouv. English, today passage in Exodus is analogous to life in the church, the family of God. We will learn that we need each other like a family. We are to help and support each other. Amen nyei fai? Yietc zungv gorngv amen oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Dongh jangx wuov deix bieiv zeiv naaiv, mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih yie daux gaux weic mbuo yietc zungv hnangv nanv jienv buoz dongh hnyouv zoux Tin-Hungh gong mingh wuov ndaangc. Jiu-baang mienh gox yietc zungv stand up. Elder, trustee board yietc zungv souv jiez sin yiem mbuo seat naaic, souv jiez sin oc, yie daux gaux weic mbuo. Jiu-baang mienh gox, trustee board, aengx project managers, plumbing manager, souv jiez sin, yie daux gaux weic mbuo. Gox gauv aac? Ok, yie ong ni? Mbuo ndiev haaix ndau? Ok, mbuo lomh nzoih daux gaux weic ninh mbuo deix yietc zungv bieiv zeiv mienh tengx jienv yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, mbuo jiu-baang daaih henv jienv mingh mbuo hingv wuov ndaangc, laanh tengx laanh, mv dungx guangc bun doic, yietc zungv maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. Maiv daan ninh mbuo jiu-baang maaih dorh nzung guanh, maaih mbenc singx hnaangx guanh, maaih ziex laanh ziex laanh yiem naaiv gu'nyuoz, ok. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo dorh ziouc Tin-Hungh en. Ziouv aac, ih hnoi hoqc taux mangc taux zoux bieiv nyei mienh, zoux bieiv nyei guanh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Ziouv aac, maaih camv laanh nyei, maaih camv yiemc gong oix zuqc zoux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv hoqc taux Mose longc ninh ong-daa nyei za'eix daaih tengx ninh hnangv naaiv dorh baeqc fingx. Tov Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh. Ziouv nyei bou yaac en yaac bun cong-mengh yietc zungv jiu-baang mienh gox taux trustee board fai bungx hnyouv guanh. Ziouv aac, bun yie mbuo naaiv deix i guanh mienh maaih cong-mengh, maaih za'eix, maaih qaqv caux jienv gu'nyuoz zorc jiu-baang, zorc leiz-baaix dorngh nyei bieiv zeiv, caux jienv zorc wuom, haaix ndau cuotv wuom nyei bieiv zeiv, caux dorh nzung guanh nyei bieiv zeiv, mbenc singx hnaangx nyei bieiv zeiv, maaih ziex laanh yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Ziouv aac, zoux gong nyei, yie mbuo tov Tin-Hungh, dongh nernh jiex nyei Ziouv, cong-mengh nyei gorn-nyuonh, cong-mengh nyei fuqv-loc yiem Ziouv Tin-Hungh, ceix Ziouv nyei domh fuqv domh loc, cong-mengh dongh yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec daaih nyei, bun yie mbuo haih hnamv duqv tong, bun yie mbuo haih maaih za'eix, haih goux jiu-baang, haih dorh jienv jiu-baang mingh wuov hingv wuov douc, bun naaiv deix gong-mienh maaih hnamv nyei hnyouv, maaih fu-sux nyei hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bun ninh mbuo dauh dauh gorngv nyei waac, bun jiu-baang yaac oix zuqc muangx, bun jiu-baang yaac oix zuqc mbuoqc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei eix dorh njaaux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo dorh zinh zaangc Diex oc. Yie fungx naaiv guanh mienh, jiu-baang mienh gox, trustee board, caux yietc zungv project manager, plumbing manager, yietc zungv jiu-baang nyei gong, laanh laanh mienh nyei fungx bun Ziouv, an Ziouv nyei buoz, Ziouv nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Yietc zungv gorngv, Aamen, aamen. Laengz zingh oc, mbuo zueiz duqv dor-ziec. Jiex mingh mbuo maaih deix daux gaux oc. Daux gaux zorc baengc.